Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Buset dah, dia melongo. Udah lah Mar, tuh duitnya tuh. Iya, bentar, Marni ambilin Pak. Nih Pak. Makasih ya Mar. Ada yang kepikiran nih. Gue dodok lu Bil. Pingsan apa ya kira-kira dia? Bodoh amat ah, bukan urusan gue lagi. Milan, kerja yuk. Bang Milannya udah jalan Bang. Waduh, aneh siapa ya? Saya ada iparnya Bang Milan Bang. Oh, adanya Siti. Cakep juga ya. Iya Den, cakepan adenya dibanding emponya. Apaan sih Bang? Bener Neng, lain buat sama empo lu. Kagak ada mirip-miripnya ya Lai? Iyalah, saya satu emak beda bapak Bang. Oh, pantes. Neng, udah punya laki Neng. Wah ya lu, gue bilangin bini lu ya, godain adik gue. Tahu lah, tibang nanya doang, pakai diaduin. Pertanyaan lu kebuatan dalam Golden. Segala orang ditanyain udah punya laki apa belum. Lah, tolak yang nanya tuh, bukan gua. Samanya lu berdua. Udah sono lu, pada berangkat. Iya. Ayo Lai. Lemes. Ayo dah. Tuh, beli bumbu racik sama ladaku tuh di warung depan. Udah pada habis ini bumbu gua. Iya, Po. Masa lalu, biarlah masa lalu. Jangan kau ungkit, jangan ingatkan aku. Yaelah, suara kayak burung emprit aja. Pakai segala nyanyi lu, Pok. Mendingan sindiin gua kopi, Pok. Buset, burung emprit. Muka lu kayak burung ciblek, Ging. Lu nyanyi buat ngusir laler ya, Pok? Diem lu, bibir dasar keduk. Kopi doang ini, kagak mau bakwan jengkol. Kalau ada mah, keluarin aja, Pok. Ntar juga buras. Iya, buras doang, kagak dibayar. Lah tenang aja, Pok, selagi ada doer mah jangan takut kagak dibayar. Buset, utang boleh utang. Mata lu, sini goncot batangan lu. Waduh. Permisi, Pok, ada bumbu racik sama ladaku nggak? Ada, Neng. Berapa, Neng? Bumbu raciknya 2, sama ladaku 2, Pok. Lah, muka lu ngapa, Pok? Lu tutupin. Diam lu, Ing. Bentar ya, Neng. Ngomong-ngomong, ampo orang mana, Pok? Saya baru ngeliat perasaan. Saya orang Priuk, Bang. Saya lagi main ke rumah saudara saya. Siapa saudaranya, Pok? RT Milan, Bang. Lah, emang Bang Milan punya adik cewek, Ing? Setahu gue sih kagak ada. Dia adiknya cowok semuanya kan? Saya adik bininya Bang Milan, Bang. Oh, Positi. Tapi kok kagak mirip ya? Saya satu rumah beda bapak, Bang. Pantes kagak mirip. Tapi kok cakepan empo ya dibanding Positi? Kek. Tuh, angot dia. Bibir aduan sama siapa aja demen. Heran banget gua. Tahu lah, tiba ngomong cakep doang. Emang gua godain apa? Sama aja bibir kebo. Gua adu lu sama kaleng kerupuk. Nih, Neng, bumbunya. Iya, makasih, Pok. Iya, sama-sama, Neng. Wah, gua curiga nih. Kalau tutup muka, Pok, ada empo yang tadi. Udah apa, jangan kepo banget, ah. Jangan-jangan mantan lu ya, Pok? Buset. So tau lu gigi curut. Udah, gua mau masak air dulu. Mau pada ngopi kagak lu? Emang kagak bisa diomongin baik-baik toh laki lu? Udah berkali-kali, Pok, tapi tetap aja ujung-ujungnya main slot lagi. Kalau udah kagak bisa dibilangin, ATM-nya sita toh, biar kagak main-main. Yelah, Pok, laki itu kerjanya serabutan, Pok. Gajiannya kagak pakai ATM, gimana mau nyitanya? Lah, periksain lah kantongnya kalau gajian. Susah, Pok. Soalnya kalau gajian udah langsung habis dimainin slot. Lah, berarti lu kagak pernah nanggapin duit gajian laki lu dong? Iya, Pok. Udah 3 bulan masih tuh muter otak buat makan sehari-hari. Buset, parah amat ya. Kalau gue nyuruh cerain laki lu, Ntar gue dosa lagi. Nggak pakai disuruh, Po. Mas itu emang udah capek ngadepin dia. Untung abang lu kagak demen main gitu-gituan. Bagian katanya dia budek, tapi abang lu kagak mau makan duit haram toh. Bagus itu, Po, berarti. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah, siapa itu ya? Assalamualaikum. Ilok tamunya Bang Milan. Ntar dulu dah, Po. Kayak saya kenal deh suaranya. Toh, masih toh. Keluar lu buruan. Kagak salah lagi, Po. Suara laki Mas Ito itu, Po. Diam lu di sini, biar gue yang maranin. Mana Mas Ito, Po? Mas Ito? Kagak ada Mas Ito. Emang lu mau ngapain nyari Mas Ito? Udah, jangan acting mulu lu, Po. Gue tahu Mas Ito ada di rumah lu kan. Acting mata lu soek. Caranya ada, lu mau ngapain ayo? Gue mau apain kek? Hak gue lah, dia kan bini gue. Gak berhak lo ikut campur rumah tangga gue. Lah kalau adik gue disakitin, masa gue diem aja? Jangan sampai gue laporin ke damkar lu ya. Laporin sono. Keluar lu Mas Ito. Kalau kagak keluar, anak lu nih gue bawa pergi jauh. Pakai segala ngumpet lu ya. Ayo pulang. Gue amuk lu ya di rumah. Lah amuk sini kalau berani. Songong banget lu, adik gue mau diamuk. Udah, Po. Biarin aja, Po. Ntar jadi panjang, Po, urusannya. Udah, ayo pulang. Yah, dialah. Adik gue mau diapain, ono? Gue minta tolong sama siapa ini ya? Yah, malah Bang Milan pulang sore lagi. Masa lalu, biarlah masa lalu. Yah, kagak ada orang lagi. Lah, ini orang, Po. Dikata saya mati kali. Maksud gue, kagak ada siapa-siapa lagi. Cuma lu doang, Mar. Lah, emang apa, Po? Empo nyari orang. Adik gue ono diculik sama lakinya, Mar. Gue mau nolongin, takut kagak menang lawan anak laki. Diculik sama lakinya? Waduh, gimana nih ya? Gue tolongin jangan ya? Ntar kalau gue tolongin, gue ketahuan lagi sama Mas Ito. Aduh, bagaimana nih gue ya? Lah, dia malah melongo. Ya udah deh, Po.